Sì, sì, vai. Noi abbiamo il nostro passo. Che scivolosa sta sella. Ah, sono comoda. Senza una. Serve la tacheta soto, vero? Solo una. Elettrica che va ben, che va. Senti qua. È il futuro. Senti qua. chilometri. Adesso mancano 500 metri. Che devo fare? Il Branco, ne abbiamo già visti tanti. Adesso una doppia maestranza. Agricoltori italiani sempre presenti.